Un ap rwy'n defnyddio'n eitha aml yn y dosbarth yw Decide Now, sydd ar y gwaelod fan hyn. Mae Decide Now yn ddefnyddiol iawn i ddewis enwau disgyblion ar hap. Os ai i olwyn dwi wedi llwytho'n hunain, lle chi'n gallu ychwanegu rai fan hyn drwy glicio ar y plus. Os ai i'n hamdden 11 er enghraifft, mae enwau pob disgybl o'r dosbarth mewn fyna, dwi'n gallu clicio ar y gwyrdd, a mae'n dewis person ar hap. Mae'r disgyblion am beth bynnag reswm yn hoff iawn o droi'r olwyn yma. A fel y wedys, gallech chi roi unrhyw beth mewn i'r olwyn. Felly, unrhyw ffordd o ddewis disgybl i wneud, tasg neu gyflwyno, neu wrth gwrs allech chi lwytho i mewn i fan hyn, tasgau yn hytrach na enwau disgyblion. Felly, Decide Now, defnyddiol iawn ac un dwi yn troi ato'n yma. Os ydych chi'n defnyddio cyfrifiadur neu gliniadur chi yn eich dosbarth fel mae'r mwyafrif ohono ni, mae yna un wefan wych hoffwn i chi weld sef classtools.net. Yn rhad ac am ddim mae yna opsiynau fan hyn am nifer o bethau. Mae yna rhywbeth o amserydd i gyfri lawr, lle i greu codau QR, tudalennau Facebook, bethau newyddion. Hefyd wrth gwrs mae yna olwyn fan hyn, gallwch chi ddefnyddio i bersonoli ar gyfer eich dosbarth chi. Gallwch chi clicio ar edit sef yna, ac yna allwch chi'n syml iawn rhoi pethau eich hunan i mewn. Chi wedyn yn clicio ar y submit. Dwi wedi creu un gyda'n hunan, dyma fe. Felly yma gallwch chi troi'r olwyn ac efallai llwytho tasg benodol. Yn yr ystyr yma, termau allweddol. Bydd y person o'r dosbarth yn dymuno nodi felly 3 term allweddol o'r wersi chi. Felly dyna fe, classtools.net. Defnyddiol iawn mewn nifer o ffyrdd. Pob hwyl i chi.